ekjon Burmar moddhe prokkhyat ekjon bhante loi mor ekkan kothopokothon hoda oye. Te me dega nei hollidi, tumi hon Nibai o? Te amare to pujjo Bonobhante hoyede dol no gorana, Nibai no gorana. Mui hotte asole bhante tui more ekkan bujei de. Te holode Buddho Theravadi bhikkhu ole lineage, Buddho bongso toran. Hene iye tor guru honna, mui hotte mor guru pujjo Bonobhante. Tar guru honna, hotte Dipankar Bhante. Tara hon Nikaya, Songhoras Nikaya. Songhoras Nikaya honna protistha gocche, Sanmedo Bhante. Sanmedo Bhante hon Nikaya, hotte Burmattun. Hon Nikaya, Sudharma Nikaya. Sudharma Nikaya honna protistha gocche, Amarapur Nikaya, Sri Lankar moddhe. Se Amarapur Mahabihar Basi Nikaya honna protistha gocche, Somrat Ashokor puo jibe Mohindo Arhat Bhante elo, tattun baro iyede se Mahabihar Nikaya bo. Salen sei Sri Lankattun Arhat Mohindo Thero Bhanter at dhurinei, se bongsanukromik gurinei amar pujjo Bonobhante Therovad. Therovad porompora, Sthavirbad porompora, mul Hinojanottun jibe aro bej, mane hudi udinei somogro Buddho dhormor Arhattobad, Bodhisattobad, Sommok Sombuddhobador purnango sikkha de, siyan amar ei Therovad. Tumi jodi sode iho jibone mukto ona, tumi jodi sode oi Bodhisattva parami puron gori, tar purnango sikkha Therovador moddhe lipiboddho age, hudu age, imasming dhamma vinaye. Imasming dhamma vinaye mane hi? Ei je Tripitok, 84 dhormo skondho, siyan ami dhamma vinay. Dhormore dibak, Sutro Pitok, Abhidhormo Pitok, ar Binoy to Binoy hajei. Te ei bhante bo jekke me pije gorlo, mor sok khuli gelo. Ar do oi, oi ami jodi purono oi otit bijok jodi gadi jei, ami huttun ecchei, mane bhante unor hoda, amar hotte ekkebare Buddhottun porompora je sijjo orhot elak, ami tarare uttor suri. Ikko maj podottun jodi hono jone line jodi haba jai, te Therovad pole pari na no pari? Pari, homo hodani bujo jan na no jan ene ekka? Ekka dangor guri hona, bujo jan ni no jan? Jano. Te ikko jodi maj podottun tar goja gutti bo jodi haba jai di oi, te bo ni ai te. Pole ari ekka amar tonye ja bujo gutti. Tar jodi se tar aju nange jodi, aju jodi odo Bangal oi di oi. O, te se goja gutti bo te pole ari. Paribo na no paribo ekka? No paribo na, Raja babu? No paribo. O, e thik sene amiyo jodi maj podottun dakko jodi haba jai di oi, sele nei ar, pole no paribo. Ene ugure sele thik thak bidire di Sodor Ghat. Ekkan Bangla hoda hoi, ugure di thik thak bidire di tole tole Sodor Ghat. Mane hi? Ar connection nei. Goda ghoror moddhe current age, hintu maj podot tabo jibe haba. Hudu ar current soli du. Bujo na no bujo na, hodani bujo na no? Thik todrup, ei Therovad porompora eniye, puto pobitro bhikkhu songhore ami ei mohasongho dan gori. Ei songho danor abar khetro bo hene obo? Khetro bo obo, 10ta 11ta baje ji, ar hoda no bare. Te ikkunu ei songho danor khetro bo hare loi obo? Iyer moddhe pujoniyo bhante dagi agon. Mane ki tarare songho dan de oi? Buddho promukho, otit, orhot songho, bortoman somproti songho, jodi hono jon margo labi thakan tarayo agon, onagote joto songho agon. Ei onno, bostro, bhojjo, beho, tina ole tina odo, bekkani ami dan gurile, ei danor pholun tara joto songho ebak, agoto onagoto bhikkhu songho, imasming bihare, ei biharor moddhe obosthan gorok, ami songho uddecche dan di. Ei onno, bostro, basosthan, cibor adi, jar lage te bebohar gurinei, sukhe nirapode thok, ajjo margo onushilon gorok, ajjo oshtangik margo podot thenei, ihokal porokalor moddhe suk toge lok, amare sukkan dege dok. Siyeni obode adorsho, siyeni obode uddeccho. Buddhore bar bar raja dagi hoyon, Prosenjit raja dagi hoyon, bahu kiccha bahu karaniya, ego Buddho, amar bohu kritto, bohu koroniyo, ham jakko, ami toma dokken guri eto somoy di no pari, tumi ekkena dhormo onushilon guri amare sokkare bujei do. Oi de noi, ehon ami tumiyo hoichi, o bhante dai re, bhante dai hi bhabona goror, henanne guri prothom dhyan lab goror, ditiyo dhyan lab goror, o, henanne guri kusol dhormo utponno obo, asrob somuh hoi jabo, ekka more sokkare hoilo. Janenne guri Sonjukto Nikayor Nokulor bap name ekjon upasok Buddho idu jene jei hoye guri, o Buddho Bhogoban, more ekka sokkare dhormo desona de. Buro oyong, uju uju guri ho, jene ei desona suni mui hi nirban lab guri parong ba. Te ei karone muiyo ekkan hujuli gorong. Ei sasanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbada, sasanampi ca lokanca deva rakkhantu sabbada. Sasanassa ca lokassa, Buddhor sason ebong Bangladesh soho puro biswo pittimir bekkune sugi ok, somriddhi ok, unnoti ok. Sudu idu milene noi, Jurosuri Sagala Rangamatte, deshe deshe, doje doje, beye bone, poribaror moddhe shanti phudiye udok, ekota ok, sompriti ok, hojje hene kal bekkani bot jadok. Buddhor sotto dhormo, Therovad ami jikken guri onushilon guri, ei jinissan jen aro prochar prosar hok. Karon ei Buddhor sikkha joto prochar pebo, joto sore guribo, sedok moitri, koruna, khomar bani amar moddhe phudi udibo. Te jai hok, hode hode pot hoda holung, hodar moddhe je hodani Buddhor hoda loi mile, tomar bicharshil, chintashil mon loi mile, se hodani dhori no dhori, nije hotte ehi passibo. Ei nije eni gobesona guri sottogan grohon guribong, amiyo, tumiyo. Buddhor podot thebong, sottor podot thebong, sari ajjo sotto, iho jibone jen sakkat guri pari para, ajjo ostangik margo onushilon guri, hono na hono bhabe jodi sotapatti margo phol pa jai de oi, te motamuti hi oye? License peye, ar opayot nei, opayot no jebo. Pujjo Bonobhanter sure hona, ecche muri hi helle muri side nei. Jodi margo phol pai de oi, tar ar hono side no thebo. Jai hok, Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore abaro ami sosroddho chitte bondona gurinei ei Shubho Modhu Purnima upolokkhe Sarbojonin Mohasonghodan sarthok hok ebong uposthit somogro upasok upasika, ayojon committee, jara jara kayik bachonik bhabe dan gocchon, prai 500-or kachakachi Mohasonghodanor songhodan set hona iyot dan gocchon di, bekkunore siddhugol baledi ashirbad janai mohodaniyo thum guri dilo.